Раҫҫей промышленноҫпа суту-илӳ министрӗн Денис Мантуровӑн Чӑваш Енри ӗҫлӗ ҫӳревӗ тухӑҫлӑ пулнӑ. Республика Пуҫлӑхӗпе Олег Николаевпа тӗл пулнӑ май хамӑр тӑрӑхра пӗчӗк тата вӑтам хӑватлӑ ял хуҫалӑх тракторӗсем кӑларассине сӳтсе яврӗ, тӗрлӗ предприятие ҫитсе курчӗ. Аса илтеретӗп, инвестици килӗшӗвне Екатеринбургри Иннопром курав вӑхӑтӗнче ҫирӗплетнӗ. Документсенче Денис Мантуров министр, регион Пуҫлӑхӗ Олег Николаев, Шупашкар хула администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков, Трактор завочӗсем концернӑн тӗп директорӗ Андрей Водопьянов алӑ пуснӑ. Ҫулталӑкра Чӑваш Енре 8000 машин таран кӑлармалла. Хамӑр ҫӗршыврах тракторсем ӑсталама пуҫласан техникӑна чикӗ леш енчен туянма тивмӗ. Хаксене те пӗр шайра тытса тӑма пулӗ. Министр Ҫӗнӗ Шупашкарти «Хӗвел» компани ӗҫӗпе те паллашрӗ. Пирӗн Чӑваш Республикинче ӗҫлекен хӗвел предприятийӗн тата ытти Раҫҫей Федераци предприятийӗн паянхи кун тӗп чӑрмавӗ вӑл ҫак кремний органикӑран тӑвакан изделисем ҫукки. Ҫак изделине паян ытларах Китайран илеҫҫӗ, пӗтӗм Раҫҫей Федераци предприятийӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫе пирӗн ҫывӑх вӑхӑтра Химпром территорийӗнче тума май пуррине палӑртса ҫак ӗҫе хӑвӑрттӑн пурнӑҫа кӗртмелли плансене ҫирӗплетсе ӗҫлеме пуҫласси пирки калаҫса Денис Мантуров Шупашкарти ҫӗнелнӗ троллейбус паркне те пӑхса ҫаврӑнчӗ. Министра 60 ҫул каялла пӗрремӗш хут ҫула тухнӑ транспортпа пӗрлех ҫӗнӗ йышши техникӑна та кӑтартрӗҫ. Троллейбуссене ҫӗршыв бюджетӗнчен уйӑрнӑ миллиард ытла тенкӗ субсидипе туяннӑ. Нумай пулмасть республикӑна килнӗ тепӗр транспорт, Валдай кимӗ. Ӑна Чӑваш Ен Раҫҫейри промышленноҫпа суту-илӳ министерствин резерв фондӗнчен уйӑрнӑ укҫапа илнӗ. Ҫакнашкал тепӗр икӗ кимӗ пирӗн тӑрӑха авӑн уйӑхӗнче кӳрсе килӗҫ. Тӗлпулура республикӑн экономика аталанӑвне те сӳтсе яврӗҫ. Палӑртнипе килӗшӳллӗн, ҫитес ҫултан Ҫӗрпӳ тата Патӑрьел районӗсенче агропромышленноҫ паркӗсем, Ҫӗнӗ Шупашкарта индустри паркӗ тума пуҫламалла. Денис Валентинович яланхи пекех парнесемпе килчӗ. Ку ӗнтӗ самаях нумай тӗрлӗ енлӗ музыка инструменчӗсем. Пирӗн Чӑваш Республикинче вырнаҫнӑ искусство школӗсем валли ҫийӗнпер пианино, ҫичӗ барабан комплекчӗ тата ытти Раҫҫей ветеранӗнче тӑвакан музыка инструменчӗсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Татьяна Самсонова, Елена Михайлова, Вадим Владимиров.